Lero pa Nyasa VoiceBox, Mr Bula akunena kuti Amalawi sakufuna kuti parliament ya dziko lino ipite ikakambirane bill yokhudzana ndi budget pamene nkhani ya Amaryllis Hotel isanaoneke mutu wake kuti nkhaniyi yayenda bwanji. Iwowa akugwiritsa ntchito mawu amene adalankhula malemu John Zenas Ungapake Tembo kunena kuti a Bingu ayenera kuti alongosole bwinobwino kuti kodi iwowo achoka bwanji ku chipani cha udf chimene chidawawinitsa ndikuyambitsa chipani chawo cha Democratic Progressive Party. Mmenemo a Tembo ankalankhula mwamphamvu kunena kuti Section 65 number 1 budget number 2. Chimodzimodzi a Mr Bula kunena kuti nkhani ya Amaryllis number 1 budget number 2. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tamvera akulu amenewa ndipo akamaliza, mwachizolowezi Amalawi timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Amalawi, ichi ndi chigawo chakumadzulo, tikufuna titokosane makutu pano. Dzikoli ndi lathu. Chifukwa cha kamtima ka Ambuye, Ambuye, chifukwa cha kamtima koti Ambuye andimenyera nkhondo, kamtima koti Ambuye akulanga, Ambuye akuone, Malawi ndi chifukwa chake akupitabe kovutika paka kosauka. Tikunena pano, kusogolo ku Malawi azafika pa zero. Anthu ake andale ake ndi omwewa, amozimozi omwewa. Ndiye muzitilola ifeyo, generation inoyo si generation yokhala chete. Generation inoyo imene tilimo ifeyo, maboni 3, ifeyo si anthu okhala chete omaonerera ngati nthawi ya Kamuzu. Apa ndifeyo tikuyenera tizilankhula. Ngati simukumva chizuzulo, zindikirani kuti kusogolo kuti zitenga action. Uthenga wanga woyamba upite ku HRDC. A HRDC, ife tathokoza kuti mwabwera poyera ku mtundu wa Malawi ndi kwauza president, kumuuza mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika kuti masiku 21 akhale kuti nkhaniyi athana nayo. Nkhani ya Amaryllis Hotel akhale kuti ayisova, athana nayo. Ifeyo sife anthu ogona tulo, ndife anthu oyang'ana, maso athu ndi othwanima mu dziko lino. Masiku 21 amene mwaperekawo, mwapereka masiku ochuluka. Tikuona ngati ndi msampha umenewo. Kwa ifeyo tikuona ngati ndi msampha. Ku parliament posachedwapa akufuna akambirane za bill ya mathiliyoni, ndalama zambiri, mathiliyoni, kuti boma ligwiritse ntchito. Ndiye kuti ndalama zimene bill ku parliament akayamba kukambirana bill ija nkupanga pass, ndiye kuti ndalama zidzagawidwa m'maunduna kuti ziyambe kugwira ntchito. Maundunawo azitsogoleri ake kumeneko ndi amene akuganiziridwa ndi katangale pa hotelo ya Amaryllis. Ndiye ifeyo ngati Amalawi tikukuwuzani inu a HRDC kuti chiganizo chimene mwapereka masiku 21 tikuona ngati ni choduka mutu. Kwa ife Amalawi sizikugwira, sizikuveka. HRDC wa 2019 ali kuti? HRDC amene anali ku 2019 opangisa kuti zinthu zisinthe mdziko, akamabwera kulankhula fundo zawo nkukhala zoveka, ali kuti pano? Kodi mukufuna kuti bill iphase, anthu amene aja akatangale aja akhale ndi mathiliyoni m'manja, ndenso pano izizalankhulidwa nkhani ya Amaryllis Hotel? Izizi pali zeru izi? Amalawi, tayioneni nkhani iyi, tayioneni, tayiyang'aneni HRDC ya 2019 ndi HRDC ya 2026. Mutha kuona kuti 2026 HRDC mwaduka mutu, ndinoduka mutu. Yendani ndi Amalawi, kampangani zinthu zoyimira Amalawi ngati 2019. Amalawi mdziko muno atchera makutu kufuna kuiona nkhani ya Amaryllis Hotel ikupita kumapeto, bill ya mathiliyoni isanalankhulidwe, bill ya mathiliyoni isanapite m'parliament, nkhani ya ndalama, nkhani ya Amaryllis itheretu. Ndi chifukwa chake ifeyo tikujoyina revolution imeneyi kuti tikapange ma vigil ku parliament, kuti anthu a parliament tiakakamize kuti mpaka iwowo Aonesese kuti mabilu asanayambe kukambirana za bilu ya mathiliyoni imene zinduna zikufuna zipasidwe, nduna zomwe zili ndi mlandu, zomwe zikukayikiridwa ndi Amaryllis, zilandire ndalama. A HRDC, musafune kuti ife Amalawi tiyambe kuzondosa, tiyambe kuzondoka ngati mileme. Bweresani mfundo zoti Amalawi aseguka mmakutu, osati kutipomboneza. Ngati nzeru zakutherani, pitani kwa Mr Bula, afunseni nzeru, tikuwuzeni. Nzeru zandekha ndi zimene amamangira nkhokwe mnyumba ndi izi. Fundo yanga yachiwiri ndi iyi: mtsogoleri wa ziko akuziwa kuti Amalawi akulira pa nkhani ya Amaryllis Hotel. Apapa ndinene momveka bwino, no matter ndi wa DPP kapena ndi wa MCP, wa UDF, wa PDP, wa UTM, aliyense akufuna, ali ndi khumbo aone nkhani ya Amaryllis Hotel kuti ikathera kuti. Kodi mtsogoleri wa ziko akuti chiyani pa nkhaniyi? Anangopereka mphamvu kuti inenso ndili nanu. Nanga amene akuganiziridwa kuti anapanga katangale, bwanji osayimisa m'mipando? Apa ndi pamene pamaonekera mphamvu za mtsogoleri. Apa ndi bwanji munthu usakwayimisa m'mipando anthu amene wanduna zimenezi? Akuopa chiyani? Ndiye kuti awawa zikuakhuzawa, apita Mutharika, ikuakhuza iyi ya Amaryllis. Tisamanamizane, tisamapusisane Amalawi. Umbava mmalawi unasanduka chikhalidwe. Umbava ku Malawi kuno unasanduka mpingo. Mtsogoleri wabwino amatenga action popo. Iwe Chisale, ima ntchito popo. Iweyo Mukhitho, kuganiziridwa, ima ntchito. Iwe Mwanaveka, kuganiziridwa, ima ntchito. Maunduna asiyeni pasi, chifukwa akutetezedwa ndi maunduna amenewa. Ndani amene angakafunse mafunso munthu ali pa unduna? Kodi Amalawi chikhalidwe kapena maphunziro aku Malawi amene timasankhani kuti mukhale m'mipando, mmautenga kuti mphamvu zimenezi kuziwa kuti apapa Amalawi akufuna ichi, inu mukupanga zina? Katangale angathe bwanji? Amalawi mmapempha, kugwirani ntchito ndi ACB. Amalawi akukupemphani kuti ayimiseni m'maudindo anthu amene akuganiziridwa katangale wa Amaryllis Hotel. Kuli zii, mtsogoleri kuli zii. Funso lina, Amalawi, ndikufuna ndikufunseni kumadzulo kuno ndi ili: kukakhala private trip, timamuona mtsogoleri wanyamuka, mtsogoleri wa ziko uyo wapita ku South Africa, wakwera ndege, ndege zambiri amakwera zachinsinsi, uyo wakwera uu paka ku India, ife timangomuona mmakamera, uyo wakwera ku Kenya, maulendo achinsinsi. Koma maulendo okayimira ziko, akuti ndadwala, pita mkazi wanga kumeneko. Kodi ndiye kuti basi maulendo amene muzingoyenda, muzingoyenda maulendo a private, akuchipatala, okadya sausage ku South Africa, kulephera kupita ku maulendo a boma? Kodi zikoli tilitukula ili? Amalawi, muphunzire kumva za ena za zanu. Anthu akugwidwa ndi mavuto mdziko muno. Adodima, tikufuna tikulankhuleni. Adodima, Adodima, tisakusiyeni choncho, tikusineni khutu. Adodima, musamaone kuti mafilimu anu amene mmapanga ndi Amalawi sakuwaziwa. Amalawi akuziwa. Mukapita kumalo kumene kuli matope, kumalo kumene anthu agwidwa vula, amene agwa manyumba, mmango alonjeza anthu. Munalonjeza madera wonse m'Malawi muno, koma palibe chimene mukupanga. Mmango alonjeza, tibwera zakumangirani nyumba, koma kuyang'ana m'mafailo, mmasayina kuti manyumba munamanga, ndalama mutadya, mamiliyoni, mabiliyoni, matiliyoni mutadya, mwagawana ndi anthu andale. Takaoneni anthu akudodima, ananenepa kumtunda pano, kuchita kupyotha ngati ndowa kumusi, zili ndalama, kudya nyama, kudya masoseji, kudya nkhuku, pakana ma BP. Adodima, takamuone, tapitani ku Dodima, kulibe ochepa thupi. Amalawi, pitani ku Dodima, taoneni amene akuyendetsa bungwe la Dodima. Anthu ake ndi okula mitu, anthu okula kumtunda, kunenepa kodusa muyezo, kunenepa ndi masaya ngati dugu, ngati mbewa. Kutafuna mmawa paka madzulo, ali mtulo akutafuna mbale ya nyama ili pambalipo. Osauka akuvutika, amangolemba mfailo, tamangira nyumba kumeneko kuDwangwa, Nkhotakota, tamanga nyumba zokwana 150 za anthu okokoloka ndi madzi. Nyumba olo imodzi kulibe. KuMchinji tagawa mabulangeti, akunena masanza. KuMulanje Amalawi, DoDMA ikuba ndalama mdziko muno pogwirizana ndi anthu andale, sizinaoneke. Amangogwirizana ndi MP wakuderalo. Ngati kuDwangwa kwagwidwa vuto la madzi, amangokambirana ndi MP wakumeneko kuDwangwako, kuNkhotakota Northiko, kungomutsira ndalama basi. Zina zonse aDoDMA ndi andale agawane. A MP ndi mafumu atangosayinira kuti yayi, kunoko amanga nyumba 200, amanga nyumba 500, anthu kungowapaka mafuta pakamwa. Chonsecho anthu alibe chilichonse. Mpaka pano kuDwangwa, Nkhotakota, anthu agona mkalasi. Malawi amene anthu akuzungulira malo amodzi ndi umphawi, Malawi wake ndi ameneyi. Ndikuwuzeni amene mmazikhulupirira inuyo kuti apita Mutharika akhale pa mpando ndi chifukwa cha chikhulupiriro, mundimvesese. Apita Mutharika kuti akakhale pa mpando ndi chikhulupiriro kuti pa mpando paja ndikhala, ndipo zinathekadi. Mwayi wa wina ndi soka la wina. Pamene pali apita Mutharika panalinso ena, pamene panali enawo panalinso ena. Ndi mmene dziko lino lilili. Amalawi panopa ali ndi ludzu mmutu mwawo ndi mnzeru zawo. Kodi ndi ndani amene angazabwere ndikumutenga Malawiyi ndikumutukula, anthu ndikudziwa kuti Malawi akutukuka? Maso a Malawi akuyang'anayang'ana, maso a Malawi akuyang'anayang'ana kuti angakhale ndani. Sazayang'ana kukalamba, sazayang'ana unyamata, sazayang'ana kuoneka bwanji, kuyera kapena kuda, sazaoneka kufupika, sazayang'ana kutalika. Amalawi chisankho chawo chikazangobwera kuti ife tasankha uyu, ndi amene akhale apa, amene azamtenga. Takumbukirani, apita Mutharika ananyozeka kwa aliyense mdziko lino kuti sangalamulire, sangawine chifukwa cha ukalamba komanso chifukwa cha kulephera. Zakulephera kwapita Mutharika aliyense ankaziwa, koma anatengabe. Mudziko muno muli wopemphera ndi wosapemphera. Tizangofika Amalawi adzamugwira pazanja. Ndikuwuzeni kumeneko inu anabushiri, anabushiri kumeneko, ngati anthu akuvutika ndi madzi, zipitani kukathandiza, chifukwa Amalawi ulendo unowo sakuyang'ana nkhope ya munthu. Azangopita kukagwira aliyense: "Iwe takukonda, khala yapa utilamulire." Tikuti ampinga njira, auzeni akazi anu amenewo kuti asamamangise anthu osalakwa mziko. Iwowo adekhe, azikhala ndi ulemu ndi anthu. Avinidwa, atumizeni kuchinamwali kuti amayi, musamamangise anthu, musamatukwane anthu, muzikhala bwino ndi anthu. Mukafika pa Facebook, chezani chabe ndi anthu, musamakangane ndi anthu, chifukwa Amalawi ali nazo mphamvu zongonyamuka onse Amalawi kukambirana nkuzangondigwira pazanja ine mpinga njira, nkundika pa mpando, ine nkuyamba kulamulira ziko. Azibusa inu, azibusa inu, kapena inu simuli azibusa inu, Amalawi ali nazo mphamvu kungo ifeyo pano tikufuna Chimwendo Banda, mukhale apa mutilamulire, zatheka. Kapena aChakwera nomwenu, mubwerere pa mpando mutilamulire, nzotheka ndi Amalawi. Khalani ndi chikhulupiriro. Malawi amene analikozana ndi si Malawi amene aliko lero. Malawi wa lero akangopanga chiganizo, ndi chimene chichitike. Ineyo ndikukuwuzani inuyo, muzalamulira dziko linolo popanda kupikisana naye. 50 plus 1 muzamenya 90 plus 1 chifukwa cha chikhulupiriro, chifukwa amene akulamulira awa ayiwala zomwe anabwerera pa mpando. Amalawi ataya nawo chikhulupiriro. Ine ndi Mr Bula, awa ndi mafact, no reverse. Mawaso mmawa tili pa ground. Ndikabwera ndimabwera, ndikasowa ndimasowa.